Aul wada sat de Noba Beem, säd Luis, wan hee toom Fensta rutkjikjt. Un hee säd: "Wua woat dee daut Wota aula häakjrieen, toom de Beem naut hoolen?" Poa Wäakj wieda sat hee aul wada Beem. Un haft äwa dän een groota Goaden voll Beem. Oba hee säd, daut de ieeschte Beem sent aul truarich. Dee han nich jenuach Wota jekjräajen, no sien Vestentnis no. Un hee jeit no dän Noba un hee rät doavon. Hee sajcht: "Waut met diene Beem? Een Deel Beem, dee kjrieen meist nich Wota, dee sent aul truarich. Waut hast em Senn?" See vetalen un aunstoot. Luis jeit no Hus un hee vesteit dän Noba nich. Met de Tiet trakjt hee wajch no een aundret Launt. Un väle Joaren lota kjemt hee trigj no siene Heimat. Hee kjemt trigj bat doa, wua hee wont. Un wan hee em Darp nenkjemt, dan sitt hee, daut väle Beem sent opp de Ieed. Daut es een Onwada jewast. Un wan hee bat doa kjemt, wua hee sien Noba wia, sitt hee een schmocka Goaden. Faste Beem, nich een Boom es aunjefollen. Hee foat doa han un hee frajcht: "Waut met diene Beem?" Un de Noba sajcht: "Weetst noch, ekj säd die, miene Beem kjrieen fuaz nich Wota. Daut wia drieech bowenopp. Oba daut muak, daut de Wortlen rauf jinjen, deep, deep, deep. Un mank de Ieed, mank de Steena, doa sent see faust. Un doa sochten see no Wota. Un dee han jewossen. Dee musten lieden aum Aunfank, oba dee han jewossen, dee sent stoakj jeworden. Un nu kjeem de Storm, un dee stonen aula. Oba dee Beem, waut bowen bloos Wota kjrieen, een kjlien bät, dee sent aula jefollen." Daut selwje passieet en ons Läwen. Daut selwje passieet en dien un mien Läwen. En Kolossa Kapitel 2, Varsch 7 sajcht daut: "Siet deep jewortelt en dän Harn Jesus Christus." Siet deep jewortelt en daut Wuat Gottes, en dän Jeist Gottes. Wuarom? Toom wan de Storm kjemt, daut Schwoare em Läwen kjemt, daut wie bestonen bliewen. Wan de Vesuchunk em Läwen kjemt, daut wie bestonen bliewen. Välmols woat et em Läwen schwoa. Wie woaren onmootich. Veleicht met een Partner, veleicht met de Kjinja, veleicht met de Elren, veleicht met de Kjoakj. Moak die daut nich schwoa. Daut es diene Jeläajenheit, daut diene Wortlen deep gonen. Daut du kaust faust jewortelt sennen, daut wan de Vesuchunk kjemt, wan daut Beese em Läwen kjemt, wan de Storm kjemt, daut du woascht stonen bliewen. Daut du woascht stonen bliewen un nich oppjäwen met dien jeistlichet Läwen, met dien Läwen gaunz en general. Mucht Gott ons halpen, daut wie vestonen, wan schwoare Tieden em Läwen komen, daut et eene Jeläajenheit es, deepa to gonen. Un nich bloos aufhenjich sennen von waut de Prädja sajcht, oba deep en Gott sien Wuat nenwortlen, selfst studieren un miene Wortlen doa bennen han, daut ekj Grunt ha, wan dan wäa kjemt met eene faulsche Lia, met eene faulsche Oppfotunk, daut ekj Grunt ha un nich fuaz faul. Mucht Gott ons dän Moot jäwen, daut to doonen. Mootich verwoats. Gottes Säajen.